Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla majilla madre llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaychaykanamchkanchikña riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan riki kunan tarikullachkanchik 17 marzo killa o 17 marzo killa riki wawqillaykuna pallaykuna ichaqa riki ña kaypiña tarikullachkanchik kay willakuykunata qipirikuykuspa riki aw horanchikpas 8:07 de la noche wawqichallay panichallay imaynalqa kaynalla kachkanki puntallapiq taytanchikpa sutinpi rimakuykulla hawkallachu kusisqachu llakisqachu o ima ruraypim kachkanki qampaq riki hatun rimakuykuy riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa riki chaynaqa kay willakuykunawanña riki tuparichkasunchik yachasqanchik hinataq riki kay punchawkunapi parachakuna riki parachakuna chayaykamullachkan claro kay ñuqanchik lawtaqa mana nishutachu afectawachkanchik pero huk lawkunataqa afectarun nishutataqmá wawqillaykuna pallaykuna waqachichkan llaqta runakunata purikuqkunata harkarqarin chakakunata aparun llaqtakunata tiyurun bueno chaynayá kay clima riki wawqillaykuna panichallaykuna kaqaya kaypi qhawarisunchik zona Morropón wak Piura lawpi imataq pasakurun este kaqay wawqillaykuna pallaykuna mana kanchu ñan chaki wayqu chaki wayqu o sea kay parallapiya kay wayqu puririkurun porque mana kaqchu chay wayquqa nichkan río seco ninku chaymi río seco y wawqillaykuna pallaykuna kayna situacionpi tarikullachkan nakunañataq transportistakunañataq chimpallachkanku mayu ukunta arriesgando wawqilla arriesgando chakillawan wayquchana hasta wiqawkamam kasqa yaku wiqawkama sutilla carro hinatama churachamullachka waqay mayu ukunta waqay hukpas huk minivan minivanpas waqay waqay wakna chimpallachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay chaki wayqupi a ver kayta uyariykullasunchik rimasqanta hasta riki nadachallan video pero igual. Y así están las cosas en el río seco de Morropón. Así tienen que cruzar los vehículos junto con todos los pasajeros, ¿ah? Arriesgándose porque las aguas están. Yakukuna kayna nisyu kasqanrayku kayna chimpachkanku wawqillaykuna yaku ukuntaña chaka kanchu. Chayñataq kay Pataz, Pataz lawpipas igual carreterata lluqllarullasqa kay zona quebrada Urpay, Urpaycito, anexo Urpaycito, distrito Tayabamba, provincia Pataz, Pataz lawtapas allintam churachkan, aw, Patazmanta achka willakuyña chayamun, chakakunatapas incluso aparqaniñachusmi Patazpiqa, aw. Bueno, videontin karqa, videontañataq kaypata, bueno, manarik churaykamusqanchikchu, aw. Kay moto chimpachkan kaypi qawasunchik kaypi moto chimpachkas kayta wiñaykusunchik moto chimpachkan yakunta kay carretera lliw videota grabachkanku rikaw transportistakuna pasajerokuna rikaw pasajerokuna chay grabachkanku kay lawpi wak lawpim carro sayachkan hinaptin kayqa waqtañam kachkan manam carro purinanpaq hinachu kaycha tumpachata limpiachaykunanku chaynam carro pasanaman mana waqtanpaqa riki carro kay ukuman ripuramunqa pero hinanta moto pasachkan hinanta wawqillaykuna pallaykuna rikaw ña incluso autoridadkuna riki qhawarichkankuña wak zonakunapi maquinariakunatapas bueno seguramente kaytaqa rato allichaykunku riki aw chayñataq chakapas wawqillaykuna chakapas wak Chimula Libertad nisqanpim riki wichikuykurusqa kaypi kachkan videon porque hukninpataqa videontam qunqarusqanchik copiayta riki aw tin mana video kachkan qhawaychik wawqillaykuna yaku purikuchkan kay yaku runapas purichkan tablakunata chakaykuspan kayla waklaw transportistas wawqillaykuna montón de transportistas transbordota ruwachkanku llapa cargatapas manaña cargador wawqillaykuna pallaykuna wak Chimú lawpi wawqichallay panchallay uyariykusun. Este puente caído, el puente Baños Chimú, en el Gran Chimú, en la provincia, cómo ha quedado ahí, la gente arriesga su vida a cruzar por aquí porque no hay Wak chakan tiyaylla tiyaykusqa altuntam chaka altunpim tablakunata chakarusqaku chay tablantan chimpachinakuchkanku llapa cargata transbordo de carga wawqillaykuna panichallaykuna kay sur lawmanpas chayna chakakunata apaqarinmi chayñataq igual kayta Vilcas Huamán no hay pase pa Vilcas Huamán San Antonio y Umaro wawqillaykuna panichallaykuna mana kanchu pase chaypipas chayna mayu riki ukun lawmanta taqaramun mayu wayqu nisunchik riki wichikuykun riki wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna chay plataforma chay carretera wichikuykurun riki hinaptin mana pase kanchu Aqay kaypi wawqillaykuna pallaykuna kaypi churaykusunchik awich kay mayu kachkan kay putka churakuya ahora sí akaqay kay makichata churachkanchik kay siempre makichayuqkuna riki kaymi chay mayu riki putka mayu mana parecikunchu mayumanqa kay patanwan este pantarachikun kayñataqmi chay carretera wawqillaykuna pallaykuna kay carretera mana pase kanchu pues uyariykusunchik kaypipas panchanchik chaypi grabaykamun rimarillachkan. Así se ha caído esta noche, no va a poder pasar ni carros ya para Umaro, ni para Vilcas, ni para Vischongo, porque la carretera se ha carcomido más ya. Apenas pasará moto, personas nomás, está cayendo más el camino acá que redondo más. Acá en Umaro, así está el camino, con la lluvia se ha caído más. Ahí wawqillaykuna pallaykuna kay Umaro lawpi kayna riki igual kay sasachakuy riki chaypi parachaykusunchik kay mayu kachkan kay mayu hamukuchkan putka mayu kay hayparamun riki hinaspa kay ukunta riki sanqaramun waklaw waklawpim playa kachkasqa waklaw waklawpim kachkan kaylamanmi wischukaramusqa yaku waklawtañataq playa dejarusqa entonces kayqa riki kay chunniq lawpi kasqa sutilla así que no hay pase para Vilcas Huamán. Así que Vilcas Huamánman turismo ri munaqkuna qawakuq riki yachasqanchik ankiña vacaciones verano tukurunña pero igual turistakuna quizá Vilcasman riyta munachkanku no hay pase sector Umaro, San Antonio y Umaro Vilcas Huamánman mana rinchu ñan nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan sasachakuyta apaykamullachkan imaynatataq apanqaku si karupitaq chunniqpitaq kayqa pasakurun prácticamente wakinqa hinatachik chakiwanña chayanqaku ni transbordota chururanqaku imaynachá igualito wawqillaykuna pallaykuna kaypipas wawqichallanchik mayuntam pasakuykusqa riki justo huktaq qhawachkaranchikña manachu mayunta empresakunapas chimpachkan y kay kaypis mayunta chimpachkan kaymi kay sector San Gregorio Cajamarca sector San Gregorio Cajamarca wawqillaykuna pallaykuna kay video riki ahí está transportista waychik qhawaychik carrota hasta altonkama narusqa watarusqakuñachus kanpas cablewan y mayunta riki hinata pasarusaq nispa riki pasallachkarqa y mayu ayparun. waqay chay choferpa tiyanantapas chay parabrisa chaykamaña hayparullasqa. Hinaspaqa riki seguramente motorta ahogaymarun riki inatin wak waskata watawasqaku qipapi kachkan maquinaria wakchik aysanan riki utaq riki kay waklawta kallaykarinan peligro wawqillaykuna pallaykuna puriqkunapaq riki diferentes lugares y pasajerokuna arriesgakuchkanku igual transportistas transportistakunapas igual arriesgakuchkanku hinataya riki perderusaqchik mana chayqa carrerayta perderusaqchik pasajeta runachik kutichipuway ninqa nispa riki kayta más o menos yaykachisunchik este qhawarinanchikpaq machusutaqmi ese video ahí está más más tranquilo qhawaychik ahí está hawakuya kaynam pasakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna riki llaqtanchikkunapi a nivel nacional ay sur lado principalmente norte lado afectachkan riki kay sasachakuy Cajamarca, Piura, Libertad chay suyukunata ar uyariykusunchik kaypipas kachkanchusmi audio. Po, po. Ari chayna pasakuchka llaqtanchikkunapi. Así que cuidawan ya cuidawan puriqkunapas ay zonakuna kanqa peligro niq hinatinpas bueno ama llumpayta arriesgakuspalla cuidawllawan chimpaychik chayta ninku misti rimaypi con la mayor prudencia nispa porque a ver kayna mayunta manay kanchu riki chaka hinatin ya mayunta purinku riki igual kay namanpas Ticllasmanpas riki kay Huamangamanta rinku kaynanta Quriwillkanta kay utaq kaynantapas kay Chukannintapas kay Huascaurantaya chayllaman baqaykunku chay mayu kachkan Machusu mayu chay mirakurun hinaspaqa wawqillaykuna pallaykuna mana dejanchu runa o carro purinanta mirakurun yaqa chay hinaraq yaqa chay hinaraq kay wawqillaykuna pallaykuna. Bien, mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari riki kay programallanchikpi. Mana chayllachu sino accidente de tránsito Toqtopi wawqilla bajadachapi kaqay auto accidentakurusqa. Kay Huamangaman hamuq chiki riki carrochannin puytikurusqa haypaqa accidentakurusqa así que wawqillaykuna pallaykuna mana mas mayor información kanchu seguramente chaypi chay carropi illaqkuna kirisqa ima tarikullanku riki pasajerokuna baqaruspa qhawakachakuchkanku accidente wawqillaykuna accidente de tránsito kay Toqtopi kunan tarde. Chayñataq riki kunan tutachaykuqtaña wawqillaykuna pallaykuna kunan tutachaykuqtaña accidente karusqa kay Puente Ocopa del distrito de Pacaycasa wawqillaykuna pallaykuna kay Puente Ocopa distrito Pacaycasa kay camioneta Toyota Toyota nichwan kay camioneta Toyota seguramente 4x4 ariki accidente nisqanta lograron wawqillaykuna pallaykuna altura Puente Ocopa del distrito de Pacaycasa. Chay kirisqakunata riki kay Pacaycasapi kachkan riki posta chayman aparamullanku chaypi atendillanku wawqillaykuna pallaykuna chay camionetañataq riki kay carretera cuneta ninchik cunetakurusqamiki antes cunetallaman wawqillaykuna pallaykuna haqaripuptinmi sasachakuyqa riki cunetallaman cunetakurusqa kunan tutachaykuqtaña kay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna achkichawanña riki achkichawanña aunque altoqa azulcha achkichachkanraq medachata riki seguramente ñaqa tutachaykuqta riki accidente pasakurullarqa. Ay chaynamá llaqtanchikkunapa accidentekuna y ves accidentes wawqillaykuna panichallaykuna apakullachkan riki chay qawan qawanlla riki kananchik wawqichallay panichallay purispapa riki y chaynataq señores conductores allinmi riki munachkankichik qamkuna riki apurao riyta apurao chayayta pero amayá chaywanchu riki wawqillaykuna pallaykuna descuidakuykuychik qawan qawanlla puñuna kaptinqa puñuchaykuspa riki kaypas kaypas chayakamun kaynamanta riki desde sector de la Merced Chanchamayo Selva Central nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna accidentekunam kakuchkan yanqaña llaqtanchikkunapi Selva Centralmantaña kay accidente chayamun a ver kaypi kayta qhawaykusunchik hinaspanchik riki a ver suchaypaychik kaytaqa churachaykusunchik mana chayqa está sin imagen pues no blancollata qhawachkankichik kunan chaqay fotontin bien wawqillaykuna pallaykuna ima chay pasarukun a ver kaypi ahora kay partita qhawaykusunchik ahora sí ahora sí ahora sí justitos qhawaychik wawqillaykuna kay video qallariychallata qallachaykuchkan allpa wichimuchkan altomanta kayqa video machika. Purichkanku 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 kay runapas purichkan wichikaykan wichikaykan wan kay ukunpiqa kararaqchus runa waqawamanta kaylapis kapamuchkanku. Mejor kay musicanta apagaykusunchik, a veces músicas tienen copyright. Chay copyright nintin yapa multa ima ruwasunchik. Ay kayna wawqillaykuna pallaykuna kaypa kay runa purich kaypi kaypi kachkan. Lliwchu lluqsirun? Lliw lluqsirusqaku antes, kamas escaparuptillanku wichikaykamun kay lawpipas lliw. Ay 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 kaynakuna accidente wawqillaykuna pallaykuna qaqami kasqa. Altopim qaqa kasqa riki chay qaqa sikinpim kay carretera riki kasqa wawqillaykuna panchallaykuna. A ver kayta mas sumaqchata churaykusunchik. Ahora sí, ya, chaynacha churaykusunchik. Qawaychik qawaychik qawaychik. Wichikaykaramun ya ves. Kayna llaqtanchikkunapi accidentes wawqillaykuna pallaykuna accidentes. Y lliw llaqtakunapi kayna sasachakuy kachkan aykaw kay yunka lawpa norte lawpi mayukunam riki mirarikurun chaki wayqukuna purikuchkan yaku chaynintam chimpallachkanku hina arriesgakuspanku. En fin wawqillaykuna pallaykuna kayna sasachakuy riki igual. No sé maymantach kaypas igual lluqsiykaramun wawqillaykuna. Qawaychik kaypipas. Bajuchalla kaspan alto ruedayuqmi sufrikun normal. Dale, dale, dale. Maquinariaman chupachin. Autotaqa taksallam kasqa. Plantakurusqa wawqillaykuna panichallaykuna. Ay kayqa kay ña Huancavelica lawllapim kay sasachakuy aw diverso llaqtanchikkunamanta kay sasachakuykuna chaykamusqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinalla huk video kachkan hinalla chay ña qawarqanchikña manachum pasachkarqa empresakuna aw y kunan ña kunanpas hinalla qawasunchik chay zonata zona Morropón, ahí está. Qawasunchik hinalla. Así están las cosas en el río seco de Morropón en Piura. No tiene nada de seco porque miren la gran cantidad de agua y miren cómo la gente no puede pasar y el vehículo cómo se ha quedado ahí, lo puede arrastrar, se puede llevar empresa una gran cantidad. Y así están las cosas en el río seco de Morropón en Piura. Hatun empresakunaqa normal ya kayninta pasan, aw? Porque chay punta videopi qawaranchik hinaptinqa kaynintaqa carro pasachkarqa chay hatun empresa qipantapas minivan hatichkara y kunan auto riki pasaykusqa chayqa autoqa plantakurusqa wawqillaykuna panikuna. Auto plantakurusqa kaysi Chaquimayo nin Río Seco, Chaquimayo. Pero kunanqa manaña Chaquimayuñachu, Putcamayo, Lluqllamayo. Yaku ripuchkan achkasu mana nadachaychu wawqillaykuna panikuna. Ay chaynan sasachakuykuna hinalla riki llaqtanchikkunapi. Y chaynam achka videokuna wawqillaykuna pallaykuna purichkan riki kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan kayna accidente, diversos accidentes wawqichallay panichay. Igual kay mana chayllachu sino chiki parapas churarunmansi kasqa kay Punkupata Unión Potrero wa Quispe llaqta lawta wawqillaykuna panchallaykuna. Chaytapas churarunmansi kasqa kunan tarde nin kay provincia Cangallo wak distrito Chuschi wawqillaykuna pallaykuna waktaqa qayninpapas churarunñachusmi kay Quispe llaqta kay Punkupata chaykunataqa ay kunanpas kaqlla churarun seguramente chay waklawninta kay mas waklawchantaña rikaw y chaypim granizada afectaron llapa kawsaychakunata nichkanmiki kaypas Río Serrán qawaychik kaynam kachkan. Los primeros chules. Este es el panorama que se observa a esta hora de la tarde, al mediodía, hoy 17 de marzo, empiezan ya a circular unidades móviles por la zona del Badén en el río Serrán. Información que comparten los medios locales como Noticias Huancabamba para y aquí se lo compartimos a través de la página Chulucanas Noticias. Hoy, martes 17 del mes de marzo de 2026. Carrokuna hatinakuchkan todo combi hatinakuchkan sigues challata. A ver kaychapiq autochachus no, no 4x4, 4x4 pues hatichachkan qipachanta ñuqapas churachasaqya nispa. Piraq kay valiente, valientenmi puntata churachkasqa kay puntata churachkan chay qipantañataq suyuchalla sisichinaña hapinachakuykusinaña. Siguichallachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay suyullaña hasta 4x4 pas hatichachkanman hinata kay qipantapas kaqarichkanraq. Este de Chulucanas, kay Chulucanas wawqillaykuna pallaykuna. Y bueno, kaynan sapa punchaw chayamuchkan rikaw. Y kaypas igual kachkantaq, será la mismo video, el mismo video, ya es otro ya. Kaytaqa chay hina chay chimpasqantam ña allichachkasqa kaynintami chay carrokuna suyuchallaña hatinachakurqa. O sea, pero a 10 Maquinaria minutos. limpiachkan, pampeachkan. Sí, no sé, 10 minutos. En moto, sí. Chaki mayuya kayqa wawqillaykuna pallaykuna normal mayuchu chaki mayu. Ay, no, sí, no. O sea, puquyllapiya mayu. Huk timpupiqa manay purinchu. Maquinaria limpiamuchkan. Yo he traído mi bolsa porque voy a ver a alguien, pero no, no, a esta altura no pasa. Ya lo publiqué en mi estado, se pasa de la hora. Limpiamuchkan rikaw. Runichakunata, limpiamuchkan. Imananqakuna, imanaspapas wawqi chimpananpas. No hay viaje, pero no hay transporte. Hoy no. No hay transporte, Hoy, hoy, parece que se lo va a llevar. Chimpanku rikaw. ¿Qué está haciendo? Este no Parece que está aumentando. No pudo pasar. No, no pudo. Está regresando. Chakillawan chimpananpaqpas, más bien huascata wataykuspaña. No pudo pasar la máquina. Está de regreso, Huascata está feo. wataykunanku kayla waklaw. Esta parte está más profunda. Y ahí te lleva por esas partes, yo creo. Ahora está emparejado toditito, ¿no? Después de mi estado. Río Serrano. Ay, chaynama pasakuchkan, masraq kakuchkan videokunaqa wawqillaykuna, pallaykuna. llaqtanchikkunamanta chayaykamullachkan. Wawqichallay panchallay kayna lluqllakuna apasqan kayna ñakarikustin ñanninkuna chimpasqanku aw kaypipas aw este sector Libertad, aw el sector Libertad. Apaykusunchik porque es músicas tienen derechos autor ninkuchu chay. Kaypipas wawqillaykuna pallaykuna mejor raymikuchkanku, no hay pase. Así que kaypiqa tusukuchkankuña, a mal tiempo buena cara nispara. Musicata prendikuykuspa wakinqa chakiwan churachillachkanku qawakuchik wakinqakuna carro transporte ñankunapi kayna riki mana pase kaptin carrokunañataq wawqillaykuna pallaykuna. Fila de carros piqa fiestataña rurakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está otro también sector Canchache. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Muy buenos días. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Muy buenos días a todos nuestros seguidores de la página oficial destinado maquinaria a la vía carrozable Canchaque-Huancabamba. Así es, ¿ah? Vías que ha quedado afectadas debido a estas lluvias que se han generado, pero nuestro alcalde comprometido con todos nuestros hermanos huancabambinos para mejorar la transitabilidad y así puedan llegar todos a cada uno de sus hogares, a sus vecinos, así es, ¿ah? Desde horas muy tempranas venimos realizando labores y continuamos el arduo trabajo de nuestro alcalde provincial, el Hernán Lizana Campos, con maquinaria de la municipalidad. Gracias a... Eso es, Retomamos. Retomamos, señoras y señores, para todos ustedes, desde imagen institucional en la municipalidad provincia de Huancabamba, vías carrozables que han quedado a la, para recuperar esta vía carrozable. Canchaque, Huancabamba, así es, ¿ah? Así que reciban el cordial saludo. Limpieza de carreteras, wakiq zonakunapiqa allichallachkankuma wawqillaykuna pallaykuna ñankunata chaynapi rika hinalla purinankupaq rika. Ari gobiernomanta pacha riki niykaramun, bueno, qamkunapaq chaqay estado de emergencia, qullqikunatay gastachaykuychik, carreterakunata ahí mismo allichaychik, limpiaychik, runakuna atendina kaptinpas atendiykuychik nispamiki yaw gobiernopuni niykamurqa. Hinaptin chayllata cumplichkanku wawqillaykuna pallaykuna. En diversos lugares kachkan riki kay sasa chakuy riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bueno, kay parte dejachaykusunchikña, masraqmi kachkan videokuna, pero dejachaykusunchikña, antispaq paqarin minchakuna chayna qhawana kachkanqa, pero chay musuq videokunataña riki, kay videokunataqa wakiqllantapas qhawaykullanchikñama mayna kaptinpas. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad indígena de Coya. Comunidad indígena de Coya, chaymi kachkan waka Rinconada, Puno lawpi, provincia Jujuy. Chayna riki provincia Jujuy. Chaypi riki kay empresa minera Wix Mining Consulting llamkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta riki kay Ministerio de Energía Minas paykunawan parlakuykuspa riki kay empresa minera yaykuyta munasqa fuerza, fuerza riki chay minata explotananpaq. Hinaptinsi llaqta runa riki kay comunidad de Jujuy Colla Rinconada Lliw hatarikaramunku hinaspa harkarukunku mana chay empresakuna chay empresa minera nisqan yaykunanta dejarunkuchu wawqillaykuna panillaykuna. Paykuna riki chay empresa minera riki seguramente denunciaykurqa hinaspan yaykurqa chay exploración nisqan rurananpaqña, a ver, chayna huk lawkunapiqa, mientras kay ñuqanchik lawpiqa ña Niñobamba, Niñobamba ni pipas harkakunchu hasta Niñobambinokunapas ya imachatataq quwankiku, vamos a pavimentar par de gras sintéticos. Alguna propinita más pa su imapaqmi chaskikurusqaku kay casa comunalpaqchu. Entonces ya quykunku, permitiykunku. Minas kakuchkan kay Niñobambapipas, chaymanta ni pipas rimarinchu wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypiqa rimachkanchik, pero huk law llaqtakunapiqa chaqa harkakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa mama Mirta Llampa, payriki presidenta de la comunidad, payriki warmi kasqa presidenta wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya pay wawqillaykuna pallaykuna denunciaykullan kay empresa minerata, funcionarios de energía minas de provincia chaykunam chay negociakurunku pakan pakanlla. Ñuqaykuq kaniku comunidad indígena manam kaymanqa yaykumunmanchu ima empresa minerapas nispa riku wawqillaykuna pallaykuna, incluso minkakuykusqakuraq vecino comunidadkunatapas, comunidad de Casa Colorada y Santo Domingo, chay kachkasqa vecinonkuna comunerokuna comunidadkuna, chay comunidadkunatapas chaqay minkakuykullasqaku, paykunapas riki pawarimuspan yanapaykullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Ninku riki ari chay Rinconada lasqan zonapiqa huk law zonakunapiqa chay Rinconadapiqa kachkan riki mina riki uyarinchik siempre kachkan hatun hatun mina, chaypim chay qurillata mayllakuspalla kawsanku nispa ninku riki. Y bueno, kaypi nichkan ñuqaykuq kani comunidad indígena, por lo tanto ñuqayku allpaykuqa manam pipas maypas fácil dueñakuykunanpaqchu nispa. Chayna llaqtanchikkunapas harkakunanchik kay empresas mineraskunamanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kunanmiki paro de transportistas kay Yunkalawpi, Yunkalawpi kaqkuna mas sufriykunku yachasqanchik kay iskay semanantintaq incluso combustible subiykuptin pasaykunapas llapa imakunapas subikacharinku ay chaykunawan, pero kayqa paro de transportistas, kaytaq transportistakuna parota ruraykullachkanku kay Yunkalawman, imaynanpi porque carreterakuna tojo tojo kasqanrayku. Como carreterakuna tojollaña hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna chay carroyuqkuna nichkan sasa sasatam purichkaniku kaynaña tojollaña ñanpi nispa wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna riki kayqa paro nisqanta ruwaykullanku kay Yunkalawman, Yunkalawman qallaykun haykapiya kay Limala, Limapipas karan paro, chayta qayninpi juevesta qunqarusqanchik rimayta karqan paro, wawqillaykuna pallaykuna, pero mana ancha sintisqachu kara chay paro, mana llumpaytachu sintichirqaku, pero wakiq zonakunamantaqa incluso camionkunapis bajamusqaku, taxikuna, camionkuna, volquetekunapiñas llamkaq chay centroman bajamusqaku nispa rimachkaraku wawqillaykuna pallaykuna. Kayna apakuykuchkan riki, a ver, uyariykusunchik. Segundo, queremos la destitución del señor Jorge Quispe Meneses y de la supervisión de Provía Zonal. Acá no hemos venido a dialogar uno, dos o tres dirigentes, señores, porque a nosotros ya nos han mecido, a nosotros nos han mentido, nos han engañado, señores, y el BRAE se respeta, acá está la masa, que venga a un resguardo policial, este es, nosotros como transportistas, señor defensor del pueblo, nos comprometemos a paro del BRAE. Y es que el señor quiere comunicar, quiere diálogo, que venga, que dé la cara, que no solamente sea pues para uno, dos o tres dirigentes. Kaypi mañachkanku renuncia del responsable de Provías Nacional. Estamos acá. O seguramente kay zona karqa, mana Provías Nacional, sino Provías kay zonal, riki, Jorge Sicha nin, Jorge Sicha Meneses, responsable nichkan riki. Al final renunciaron pay, pero kay paro imayna apakurqa chaytaqa rikusunchik. Achkalla, achka transportistakuna pararullanku, yachasqanchik kay parapiqa astawan riki ñankunapas tuqullaña kakuchkan riki, ñankunapas astawan riki kay lluqllakunapa aparusqan, llapa rumipa wichirimusqan, wawqillaykuna pallaykuna kaynatam chay parota qallaykullasqaku riki. Pichari, kaymi chay sector Pichari wawqillaykuna pallaykuna. Transportistakuna reclamakuchkanku paro ruwaqkunata. Transportistas, claro, transportistas no tienen la culpa, pero es paro de transportistas también. Seguramente son transportistas que no apoyan el paro. Pues. Estamos en el puente del Ejército del distrito de Pichari. Hay algunos transportistas que ya están bloqueando prácticamente definitivamente el ingreso al distrito de Pichari y a diferentes puntos del VRAE. Por acá hay un transportista más. Está parado, ¿cuánto está parado? Cuando se pone agresivo, sí. Están parados, cuando están parados no hay en eso. Cuando se ponen agresivos, ahí sí. Amigos, exactamente, ya son, a ver, las un aproximado de la, estamos en vivo y en directo, 6 de la mañana en punto, donde hay muchos transportistas, mototaxistas que han llegado, se han dado la sorpresa de que ya no hay pase, está cerrado, han bloqueado como se ha quedado de repente el acuerdo, no se ha escuchado, había especulaciones, muchos de repente no tenían conocimiento, pero en estos momentos ya se ve bloqueado ello. ¿Qué tal, maestro? ¿Cómo estás? Buen día. Estamos para TV Cable Cusco, Canal 31. Nos hemos dado la sorpresa nosotros también. Hemos quedado prácticamente cerrado el día de hoy. Cuéntanos un poco, ¿desde qué hora están ya bloqueando la vía? Acá nos estamos haciendo ese trabajo desde las 5:30 de la mañana porque según la carretera está hecho una desgracia, no hay ningún tipo de autoridades que nos escuche. De repente de esta forma tal vez nos puede escuchar, amigo. ¿Para todos es esto? Para todos, para todos, para todos. ¿Hay alguien que va a venir, va a decir, quiero pasar un ratito? No, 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 es para todos, para es para todos. Motolineal, para todos. Para todos. Muy bien. Vamos a acercarnos. A ver, ahí está, están bajando la llanta. Están, ahí, al parecer quieren bajar la llanta. Vamos a ver. Hay advertencia, hay suspenso, señores. Y han cerrado la vía. Hay piedras, no se puede pasar. Ya está los transportistas poniéndose prácticamente en unión todos. Kaypiqa wawqillaykuna pallaykuna kay mototaxistakunatam harkarullasqa, mototaxistakuna mana riki parayta o sayayta munankuchu. Mira, nosotros nos reclamamos es por el mal estado de la carretera, mi estimado. Ya tenemos cansado ya. Nos prometen, nos dijeron por 1 de marzo. ¿Quiénes han prometido? ¿El alcalde, los dirigentes? ¿Quiénes han prometido? Han prometido el ministerio de Miri. Ya. Nos han dicho, van a poner máquinas del 9 de marzo. Mira, ya estamos en el 17 de marzo. Y nada. Por eso, como usted puede ver, la carretera, no sé si usted va para adentro, es un desastre. Muy bien. Muchas gracias. Bueno, sin embargo, Mototaxistakuna wakiqa riki chakatapunimi harkarusqaku, chakachapim kachkan kay riki bloqueo. Entonces, wakiq mototaxistakuna riki purichakuchkanku, chaytam harkarusqa. Y kunan riki chaywanmi chay peleachkanku riki kikin transportista purakuna riki. Y kaypi riki chay Provías, sino wak zona Provías, riki yunka lawkuna, parapiqa imaynachi carretera kay kay ñuqanchik lawkunallapiraq chakranchikman riq ñankuna kakuchkan total tuqullaña wawqillaykuna pallaykuna astawanñachu yunkapiqa riki aw tuqullaña y chayta riki maquinaria riki qatikachaykunan riki aw kantumanta kantuman una moto niveladorita purichaykurunman riki aw hinaspa ya purichaykurun combustibletaqa chay faltachkan riki aw chaynapi mana allichachkanchu imaya pasakuchkanqa riki aw hinaspapas kay emergencia chay rehabilitación chaytam ruwanmanku riki aw chay puntowan riki ruwanmanku hasta kañakuypas kachkan llaqtapi kañakuchkan spray mana kanchu ni carropas wawqilla total aw silencio silencio wawqillaykuna pallaykuna mana purinchu ni carrokunapas kay puriytaqa pichachu iskay cuidado entonces está bloqueo kaypi bloqueo bloqueo entonces chayna apakuykun riki wawqillaykuna pallaykuna kay paro de transportistas kay yunkapi y kay Vía Los Libertadorespaq haykapi paruna kanqa parunqaku haykapi transportistanchikkuna. Al fin wawqillaykuna pallaykuna kay encargado de Jorge Quispe manam Sichachu kasqa Jorge Quispe Meneses mamallay mama Quispe masiraq kasqapas paysi al final renunciakurun wawqillaykuna pallaykuna ya está. Justamente chayta mañachkarqaku riku renuncia del responsable de Provías. El día mismo de hoy yo estoy poniendo a disposición mi cargo. ¡Bien, compañero! Estoy poniendo a disposición. Déjame explicar, por favor, déjame explicar. Déjame explicar, por favor. Son dos. Poner el cargo a disposición. Segundo, el tema de declaratoria de emergencia, la entidad posiblemente con sus parámetros y evaluaciones comunicará a ustedes. Ahí está, renunciaron, ¿ah? Renunciarachisqakumi kaw. Responsable Provías, wak yunka lawpi responsable wawqillaykuna pallaykuna qariarullasqakumiki. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay noticias nacionales nisqanman yaykullasunchik hinaspanchik ya kunan solo en el Perú wawqillaykuna pallaykuna solo en el Perú. Imataq pasarukun wawqillaykuna pallaykuna kay mama Denise Miralles mana riki kallpan kasqachu aw. Ripukun saqirun kay tayta José María Balcazarta wawqillaykuna pallaykuna kay Denise Miralles hinas kunan punchaw renunciaykurun incluso kunan punchawchusmi rinan karqa congresoman. Ña congresopi qhawachkarqakuña y mayor parte nichkarqaku manam votota qusunchu nispa chayta chiki chay evaluación política nisqanta ruwaykullarqa kay mamaku. Mamaku nichkani rikaw porque ña rimachkarqakuña rikaw chaypi nichkarqa wakinqa qusunchikmi voto de confianzata wakinñataq manam qusunchikchu nispa riki chayna rimay karqaña incluso tupuchkarqakuña tantosmi kachkan kay mama Denispa favorninpi famoso voto de confianza manaraqpas allin llamkayta qallaykuchkaspa rikaw. Primer ministranmiki kay Denise Miralles kay tayta José Mariapa. Primer ministran. Punta kaq porque José Mariapas chayraqmi yaykuykun yaykuykuspami payta nombraykun aunque chay Sototamiki churaytaqa munachkarqa riki payñataq riki cuentonwan riki karqa hinaptin mana chaskirunchu. Kaqaya cartanpas kachkanña, entonces ya es una renuncia real nisunchik ya ña riki funcionasqaña kaypi señora Denise. A ver, oficio número María, imanimi Denise Azucena Miralles, Miralles, iskay apellidunkas Miralles, Miralles, expresidente expresidencia de Consejo Ministros, expresidenta nichkanña. Ah, expresidenta kay carta kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Asunto, agradecemos por sus servicios prestados a la nación. Ah, mana presidenta ninchu, expresidenta imaynacha. Expresidenta nispaqa esta carta está medio wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypi nichkan. Agradecemos, kaypi agradecikuchkan riki llamkasqanta como primera presidenta. Rika, kayta firmaykun pitaq secretario Alonso Tenorio Trigoso, Secretaría General, Despacho Presidencial, kay cartata mandaykusqa. Haykapi tayta oficio hanacham kachkan Lima 17 de marzo, kunanmi 17 de marzo wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kay cartachawan aviaykullanku kay mama Denista, mama Denise, bueno, llamkaykuranchikmiki kunanqa ripuchakuyñaya nispa rikaw por tema de formalidad riki wawqillaykuna pallaykuna tinqa. Ya tenemos nuevo ministro. Ahí está José, mana José, sino Luis Enrique. Kay tayta José Maríapa ministron qaqaya kachkanña huk ministro. José Luis Enrique Arroyo. Payñam wawqillaykuna pallaykuna nuevo ministro. Y wakiq quedaykullan wawqillaykuna pallaykuna, pues ña juramentaykunña, ña juramentaykunkuña kamaslla kay mama Denista aviarunku. Seguramente kay kikin ña presidente ña evaluarqaña paypas, hinaspa ministrawan parlaykurqa, hinaspa ña preparaykurqakuña kamas cartastin, kamas de aviastin, kamas juramentastin, inmediatamente wawqillaykuna pallaykuna. Nada de demoras kaqalla, juramentarachinña musuq ministrokunata. Ahí está, gabinete de Luis Arroyo Sánchez. Gabinete de Luis Arroyo Sánchez. Ahí está, nuevo ministro, o nuevo primer ministro, nisunchik yarikao, kaywan iskayña primer ministro. Ari kay mama Denista riki contradicichkanqaku imaynam tayta Castillota riki mana llamkanankuta dejarqachu igual, igualito con kay tayta José Mariawanpas chayta rurachkanku rikaw. Ah, y kaypi riki nin, a ver, ex ministro defensa kunanqa ex ministro defensa kasqa rikaw Carlos Alberto Francisco Díaz Dañino, mamallay mama dañukurunqapas kay Dañinoqa. Kunan paymi riki primer ministro. Edith Pariona Valer, ministra de Mujer, Poblaciones Vulnerables. Mama Harry Izarrata Aviar. Ah, karqam wawqillaykuna pallaykuna kay mama Denise kachkaptin ministronkuna renunciachkarqañam. Ah, chaytaqa mana rimaykurqanchikchu, ari ministro, mayqin ministro chapas justamente renunciachkarqaña, entonces manaraq ni autorizasqanparaqchu congreso llamkananpaq ña ministrokuna renunciachkanña nispa piensachkarqani justamente willamunaykarqa qamkunaman, pero qunqarusqani chay partetaqa rikaw. Mana llumpay trascendentechu chay karqa rikaw, pero kay primer ministro nombraysusqa importante rikaw. Ministro de Educación, pitaq María Esther Cuadros Espinosa, kay Efor Castillo, justamente Efor Castillotachus qayachichkarqakutaq kay Consejo Ministroman, mejor dicho, kay Congresoman, por Congresopi iskay ministrota chusmi qayachichkarqakuña riki harqunankupaq. Entonces chaykunatach evaluaykunku hinaspa cambiokunata ruraykunku riki. José Mercedes Zapata Morán, a Interior, Hugo Bedazota riki reemplazaykun. Rodolfo Acuña, ministro de Economía y Finanzas, ahí está. Tenemos otro ministro de Economía, Gerardo López, puntataq kay hina mima Miralles-llami karqa ministro de Economía, hinaptinmiki pay primer ministroman asumiruptin Gerardo riki ministro de Economía quedarqa. Kunanqa, bueno, payta hurqurunku, quedaykun Rodolfo Acuña Namías. Chayñataq hinalla siguichkan Lili Vázquez, ministro de Desarrollo e Inclusión Social, más veces como MIDIS. Chayñataq ministra Cultura Fátima Alcabaz, chayñataq Nelly Paredes, ministra de Ambiente, Wilder Cifuentes Quilcate, ministro de Vivienda, Aldo Martín, Transporte y Comunicaciones, hinalla siguichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Hinalla siguichkan ministro de Energía y Minas, José Fernando Reyes Llanos, ministro de Comercio Exterior Turismo, hinalla siguichkan riki, a Fernando, José Fernando Reyes Llanos, paymi ministro de Comercio Exterior y Turismo, pantachkasan. Ángelo Alfaro Lombardi, paymi ministro de Energía Minasqa, ¿ya? José Fernando Reyes, payñataqmi ministro de Exterior y Turismo, César Quispe Luján, ministro de Producción. Empleo, ministro, Ministerio de Empleo, chaypi kachkan Oscar Fernández, Felipe Mesa, Desarrollo Agrario y Riego, y Juan Carlos Velasco, ministro de Salud. A José, a ver, a ver, a ver, a ver, allá, Luis Enrique Jiménez, ministro de Justicia, hinalla siguichkan, Hugo Cela, ministro de Relaciones Exteriores. Mayoría siguichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay observasqallankutam wakiqta cambiachaykusqaku riki wawqichallay panchallay. Sí que ha habido cambio, nuevo gabinete ministerial wawqillaykuna pallaykuna. Así que mama Denise ñuqaqa payta ojalá ya autorizaykunmanku, ñuqamantaqa allinta hinam ruwachkarqa. Únicoqa descontento karqani porque pay karqa chay Acuñapa runan rikaw. Acuña ruygachallachkarqa paypaqa amam tayta Balcazar ministranchikta suchuchinkichu payqa runaymi nispa riki kikin Acuña cartachatapas mandakuchkarqa. Pero chaynañataq mana contentochu karqanchik paywan porque paymi chay Petro Perú privatizayta munara riki wawqillaykuna pallaykuna. Tin lluqsirunña rikaw lluqsirunña. Hablando de Petro Perú wawqillaykuna pallaykuna chaymi chaqa tumpata kusiykachiwachkanchik. Rimachkarqaku riki kay redes sociales uyarichkarqanchik riki kay Petro Perú riki manaña atinñachu chay llapa insumos nisqanta rantiyta. Hinaspa riki manaña ancha fabricachkanñachu combustiblekunata hinaptinsi kunan gobierno qunqa 500 millones de soles nisqanta kay Petro Perúman. Chaynata ministro de Energía Minas anunciaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan riki kunan 17 de marzo porque ministro de Energía Minas hinalla siguichkan nichkanmi, así que no hay ningún problema. Mana cambio kanchu paypiqa hinaptin riki kaqaya empresa estatal Petro Perú wawqillaykuna pallaykuna qullqita chaskiykullanqa 500 milloncito pa reactivación. Chaynata nin Ángelo Alfaro, ministro de Energía y Minas. Ya nichkan riki ya ahí mismo rantiykamuchun chay insumukunata hinaptin riki kay refinería Talara kamas combustiblekunata ruwamuchun hinaptin kay combustiblenchik kay Perupi tumpa menos kananpaq nispa rikaw. Porque yachanchik allinpaqcha wawqillaykuna pallaykuna kay camisea gas riki tuqyaramurqa tubo y chaywan mancharunku kay Petro Perú privatizayta rikaw. Porque sichum privatizarunqa hinaspaqa pinqaypi quedarunqaku rikaw. Entonces anhinalla chay na rikaw chay violinista quedaspaqa hinallacha chay proceso de privatización kachkanman rikarqa kunanqa kay machu riki manam privatizayta antes munachkanchu Petro Perú ninchikta, más bien kaqaya reactivación nisqanta ruraykullachkan aw. Y chayñataq kay Cuscopi chay tubo tuqyarusqanwan ya pues algo de apoyo, soporte nisunchik wawqillaykuna pallaykuna, porque llaqtapas riki kay privatizanqaku fuerza fuerza hinaptinqa pinqayman dejanqa kay gobiernota rikaw. Hinaspapas kay gobierno nisqanchik hinari parte de lapicito y votochakunata riki lograchaykuyta munallachkan riki chaykunapiwan riki wawqillaykuna pallaykuna está bien. Por una parte está bien wawqillaykuna pallaykuna kay reactivación de Petro Perú. Kaypi rimarqanchik kutirispa kutirispa manam Petro Perutaqa mana nisqa harkakullarqanchik wawqillaykuna pallaykuna chaqay antes cumplikuykullan taytanchikpa munakuyninman hina. Atinqa Petro Peruninchik mana privatizasqachu kanqa, más bien reactivasqa kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Además Dinés Miralles ripukunña rikaw, ripukunña hinaptinqa ya pues, aunque kay mama Denise primer ministra kachkaptillanraq kay acuerdoqa lluqsimurqa, pero igual, igual astawanña seguramente wawqillaykuna pallaykuna ña qayna punchawmanta acuerdoña karqa hinaptinriki imatay kunanpaq suyarqaku, seguramente son movimientos políticos, cuestiones políticas wawqillaykuna pallaykuna hinaspa kunanpaq riki última hora chay anunciaykurunku cambio o seguramente seguramente qayna punchawkuna qhawachkarqaku riki pikunataq reemplazayku porque a ver ratuchalla ka ministra renunciaykun kamas hukta churaykunku ahí mismo wawqillaykuna hinaptinqa riki ña preparachkarqakuña hinaspa riki suyachaykuchkarqaku riki manaraq kay mama ministra kunan kay Palacio Legislativo o Congresoman richkaptin rikaw renuncias y cambios, pero lo más importante, reactivación de Petro Perú. Entonces, combustiblenchik mana llumpaytaq subinqachu kay Perúpiqa, pero a nivel internacional manchakuypaqmi rimakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna hasta Donald Trump hastapas waqachichkankuñas kay tema de combustible imaynam 100 dólaresman subirachin qampa huchaykipi qammi chay guerrata qallarichirqanki nispas nichkanku. Llaqtakuna rebelakuchkan porque kay crisis de petróleo problemata ruwanqa de todo nichka wawqillaykuna pallaykuna. Porque petróleo suben, llapa ima suben. Petróleo mana kanqañachu, gas mana kanqañachu hinaptin hasta abonopas manas kanqachu kunan wata tarpunapaq nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay petróleowan chay gaswansi ruranku riki kay abonos fosfatados principalmente chay fosfato nisqanta. Maqtachata chay energiata utilizanku riki chay fabricanankupaq rikaw. Entonces abonos fosfatados, nitrogenados chaymi mana ancha kanqachu nichkanku. A ver, alza, kay alza combustiblewanqa alza de abonos químicos kakunqa wawqillaykuna. Así que hay que volver a lo que es natural, pues, ¿no? Hay que volver a lo natural wawqichallaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna Chileman risunchik kay partitapas tukuykusunchikña. Ña hayninpa muyukachichkarqakuña riki kay Chilepi kay fronterapi incluso maquinariakuna chayarqaña kay fronteraman. Hinaspa paykuna riki chay muruta qallaykunkuña. Y justo, justamente wawqillaykuna pallaykuna astawan apurawman ruwanankupaq kay casopas pasakuruntaq. Chilemantas kay Peruman ayqimusqaku chay inmigrantes, seguramente venezolanos rikaw o colombianoschu karqapas, pero inmigrantes, mana peruanochu. Porque peruano kaspaqa wasiyman mampukuchkani nispa chik fuerza fuerza waykamunman rikaw. Hinaptinsi kay fronterapi kaqkuna musyarunku mana riki kay lindantachu hamurakuqa, sino anachanta maynintaya chay yaykumurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chayta musyarusqa riki kay agentes de DINOES de la Policía Nacional del Perú. Tinsi chayta musyakurunku kay inmigrantekuna, policía hamuchkan hapiruwasunchik, kutisunchik Chileman nispa kutirinku y Chileman kutichkaptinku chaqay patrulla de ejército chileno hapirun. Mana yachakunñachu chay porque Chile partiña kayqa rikaw. Yapasunchik. Chilemanta hamuchkarqa kay inmigrantes, inmigrantes, policía musyarurqa riki yaykuqta. Y policía kay par de DINOES rin rikaw, hapiq rikaw, hapipa ima runam chay yaykumuchkan nispa. Chayta musyakuruspa riki kutirinku, ayqinku hina Chileman wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Porque Chile lawmantaq seguramente qhawamurqaku kay lawman hamuqta rikaw, waqay ripuchkan hina ripukuchun nispa rikaw, pero kutiriykunku hinaptinñataq hapirun ejército, patrulla del ejército. ¿Ah? Y chayqa astawanña chay incidente rika, incidente por tema de migrantes, astawanña wawqillaykuna, panillaykuna yapapaykun kay problemata. Chaqay qayna punchaw wawqillaykuna, pallaykuna, kay gobierno de José Antonio Kast, kunan payñami kachkan presidente, ña qallaykachinña, qayna punchaw wawqillaykuna, pallaykuna, qayna punchaw ña qallaykachin. Si bien cierto kay lindapi kachkan malla churasqa, malla, imaynam chay uywakuna ama chimpananpaq, ganadoyki ama chimpananpaq, o otaq riki corralarunkipas corralchata riki chakraykita mallakunawan, columnachakunawanqa, chayna churasqa kasqamá kaytaqa, pero igual mana riki lliwchapichu, sino por parte rikaw. Entonces, kunan chaypi kunan construyenqaku muro wawqillayku, muro fronterizo. Así nichkan riki kaywanqa manañam chay migrantes kay lawman wak lawman huk lawninkunataq purunninkunataq yaykumunqañachu ni lluqsinqañachu. Purispaq purikunqaku kanqa riki punku hatun punku kay carretera internacional nisqanpi kay fronterapi anchayllantaña purikunqaku rikaw Perúman, Chileman, Chileman, Perúman yaykunqa lluqsinqa riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanqa kay inmigrantekuna riki purunchanta hananta mana chaynintachu karunkuna riki desierto riki costalawqa chayninta wawqillaykuna panichallaykuna ayta kikin gobiernoraq riki kunan qallaykachin primera piedra churaykuspa ya construisunchik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna ayta llegada del presidente de Chile kay fronteranchikman wawqillaykuna panchallaykuna, a ver. De la República de Chile, José Antonio Kast, se encuentra en estos momentos aquí, muy cerca de la línea de la Concordia, donde ya se han iniciado la excavación de zanjas y también se ha anunciado la construcción de muros. Justamente, entonces el presidente José Antonio Kast viene como escudo fronterizo. Doy una vez más las gracias a todas aquellas personas que han colaborado, de las policías, de las Fuerzas Armadas, y pedirle a cada chileno que nos colabore, primero respaldando la labor de nuestros carabineros, de nuestra policía de investigaciones, de nuestros gendarmes, nuestra policía marítima, de nuestras Fuerzas Armadas, Ejército, Fuerza Aérea, Armada, que realizan una labor encomiable por cada uno de nosotros, pero nos necesitan. De Arica, Parinacota hasta Magallanes, Antártica chilena, nos necesitan a nosotros, necesitan que les demos el respaldo. Cada vez que usted vea a un carabinero, a un policía, a alguien de la Fuerza Armada, dele las gracias, porque lo está defendiendo usted, está defendiendo a su familia, está defendiendo la soberanía de Chile. Vamos a resguardar Chile, vamos a recuperar Chile y vamos a volver a vivir en paz. Y vamos a hacer una vez más lo que dice nuestro himno nacional, copia feliz del Edén. Nos va a costar, pero lo vamos a lograr. Así que les quiero dar las gracias y pedirle ahora a los ministros si me pueden acompañar. Bien, ahí está entonces parte de... Chaynata riki rimarikun kay chay presidente chileno hinaspa supervisachkan llapa maquinaria. Ejército ruranqa wawqillaykuna kaypi aspirusqañami maquinaria qawaya. Kaq kaypi, kay qawachisqaypi maschata kay partita antejuchaykusunchik, ahí está. Kaytaq aspirusqañami o aspichkasqaña maquinaria rikaw. Allin ukuchata ruran. Hayka metrota, 5 metrota ruran wawqillaykuna pallaykuna. 5 metro alturayuqta, 5 metro, 2 metrolla hinallam karqa chay hukninqa rikaw chay mallankunata. A veces nakunawan ima sutin alicatekunawan cortaykus chimpakurqaku rikaw. Kunanqa 5 metro, 5 metrotaq mana pawayta atinqakuñachu altunta puriyta munaspaqa. Y seguramente ukupas riki kanqa uku, imaynatam aspinqaku ukuta rikaw, karu ukuta wawqillaykuna pallaykuna. Ayta kikin presidente chileno riki kayta supervisachkan ministronkunapiwan rikaw. Ministronkunatapas compañawaychikyá chay qhawarimusunchik nispa riki niykullan wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tenemos aquí algo, 5 metros de frontera, muro de imama imataq chay. nichkan riki, ahí está un poco lo que es, a ver. Y tenemos información en vivo desde la frontera Perú y Chile, porque el presidente del país vecino, José Antonio Kast, ha cumplido sus promesas de campaña y ya se empezó haciendo excavaciones para construir un muro fronterizo de más de 5 metros de alto en los 500 kilómetros de frontera. Esta mañana llegó el mandatario, llegó con algunos representantes de su gobierno. ¿Y cuál es la situación actual a esta hora de la tarde? Nos conectamos en vivo con Raimundo Mamani, nuestro corresponsal en Tacna. Raimundo, muy buenas tardes, cuéntanos. Buenas tardes, Pamela, buenas tardes, Eli. Bueno, nos encontramos en el mismo punto de excavación que viene realizando el gobierno chileno a fin de reprimir el ingreso ilegal de inmigrantes, como puede ver en imágenes, Pamela, que ya la maquinaria está trabajando, realizando este movimiento de tierra a una distancia de unos 150 metros de la misma línea de la Concordia. Bueno, tenemos que informar, Pamela, Eli, que en cualquier momento va a llegar a este punto el mandatario. Ay, kaynata wawqillaykuna panillaykuna kay diferentes medios de comunicación Limapipas willakuykullanku rikaw campañanpiraqsi kayta rimasqa rikaw kay presidente chileno hinas prometerqa rikaw kay ilegalkunam yaykumun chaynaqa riki chaytam munan riki ama chaykuna pasakunanpaq riki controlasunchik nispakuna rikaw. Zanja de 3 metros de profundidad ukunpas 3 metro mana facillata kuchina alluq hina aspiykuspa chimpamunankupaq 3 metro ukusuta. Alturanñataq 5 metros, total construcción 8 metros, 8 metros de construcción wawqillaykuna. Primero obras riki 150 metros de línea Concordia chaypi rikaw 150 metros kamas chay línea Concordia imanillantaq lindaya kachkan kamas lindamanta mas ukuniqchapiya manaya riki kamas lindachapichu chay sanqataqa ruwachkan sino karu qipachapi. Perú ruwayta munanqa sanqata chayna pirqata hinaspaqa kay 5 metro kay law qipachapitaq aw ña qayninpi qhawachkarqanchik incluso tupachispa aw manachu Estados Unidos y México kachkan pirqanku chayna igualta riki ruwayta munaspaqa tanto frontera México tanto frontera Estados Unidos iskay pirqa kachkan kay law wak law y chayna ruwanapaqpas kanqa rikaw 150 pa este lado Perú 150 pa allá Chile rikaw mana kamas lindachapichu rikaw mana chayqa lindachallamanta huk metrocha huk centímetromantapas sikuchi qallakuykunman rikaw. Entonces 3 metros de profundidad y más 5 metros de altura, es un total 8 metros de construcción, a 500 kilómetros de línea territorial, 500 kilómetros de línea territorial nisqantas kaynata ri kaynata ruwanqaku. Este es un ejemplo nomás, manam kayqa riki nachu rikaw ruwasqaraqchu, manam kayqa kan, manam kayqa existinraqchu, sino este es simplemente un foto de referencia, kayna kidanqa ninanmi kayqa wawqillaykuna panillaykuna, ya, kayna kidanqa ninallanmi. Clarota aclarachkanchik, manam kay existinraqchu, pero kaynaya kidanqa kayna pirqa rikaw. Manaña riki waka pirqamanta waklawmanqa rikunqañachu, kay fronteraman rinki hinaspa manaña rikunkiñachu. O Chilemantapas igual kayna mana rikumunkiñachu, entonces chayna kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna 500 metro o 500 kilómetros, mamallay mama. 500 kilómetros haykasutaqa kunan kaywan tukupasunchikña riki wawqillaykuna pallaykuna. 500 kilómetros riki allin karucha riki wawqillaykuna panchallaykuna riki kaypi a ver comprobachaykusaq a ver 500 kilómetros de acuerdo a lo que es el Google Map. Mallay mama. A ver. Kaypi kunanlla riki. A ver, vamos a ir a frontera Chile. Ahí está. Concordia. Oh. A ver, ¿desde dónde hasta dónde está 500 kilómetros? Kay lamar quchamanta, kay ya tenemos. Está linda, está linda. Ah, mamallay, mama, es toda la frontera. Toda la frontera es 500 kilómetros. Wawqillaykuna, Aquí está hecho, hasta aquí. Kaymanta Boliviañamiki. A ver, total, haykataq kay. 166 kilómetros llapachanqa. Pero claro, kay esquinachantinkunawan rikaw. Ahí está, bueno. Entonces, ahí está. Entonces, casi toda la frontera entre Perú y Chile, kay costalaw wawqillaykuna panillaykuna pirqayuq kanqa. Ah, vecinunchikkuna pirqata ruwakuchkanku, wasita ruwakuchkanku, pirqa corralakuchkanku. Ah, corralakurunqaku, hinaspa chay corral ukullapiña wakla urayllaman yachakunqaku, kay hanay lawmanqa manam chimpami kanqañachu. Ecuadorwan Perúqa imaynanpitaq mana chay problema kanchu, porque Ecuadorwan Perúpiñataqmi linda kachkan mayu wawqillaykuna, mayu. Ya. Entonces chay mayu wawqillaykuna pallaykuna este harkan rikaw. Ama kay pero igual chay mayuntam chimpaykachkan aw. Wawqillaykuna pallaykuna chay mayuntam chimpamuchkanku, igual kay lamanta chimpaspa richkanku, bueno. Aunque sea bolsata watakuykuspapas mayuntaq chimpankuya runakunaqa vidankuta arriesgakuspanku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaykamalla karqa riki kunan tutapaq rimariyninchik. Ari kachkanraq achka willakuykunaraq riki qhiparichkan, pero igual ña tukupayninmanña chayaykullanchik. Además, horanchikpas pasaron, ya son 9:17 de la noche. Tukuykuña, rimariyninchik, rimariyninchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.